Халӑх пултарулӑхӗн никӗсӗ — тӑван ҫӗр. Вӑл ҫирӗп пулсан ҫеҫ чун юрлама пултарать. Чӑваш Ен — манӑн республика.